My youth, just come. Mi, doctor, lawyer, scientist and teacher, and mi can't even read neither. How yuh seh yuh name? Yeah, Jebble. Okay. If some a di people weh go a church, yuh see? Bwoy, yuh know, mi glad mi a nuh God, yuh know. If I was God, mi woulda do something different. Because mi wouldn't haffi kill dem, mi woulda just expose dem and mek everybody see who dem is inna public, yuh know. So, these people now a one church, and one gyal from up inna di area deh now, lef go inna di town area, inna Jamaica, mi a tell yuh bout. Go dance go-go. So when she go deh a dance go-go now, she meet one other gyal from one other parish down inna di place deh a dance go-go too. And di two a dem become friend. So yuh know di go-go gyal dem, when dem live a di people dem place, yuh know. And dem did have a daytime and dem eat and drink, so dem go get a shower. So this gyal from weh so now hear di other one now just a sing. And she a sing so nice. And she seh, "Wait, yuh can sing so nice, man?" She seh, "Yuh know, yet we can a preach too. We can a preach, but yuh know, we haffi mek a money." So two a dem a talk, and then she seh to her, seh, "No, inna yuh area weh yuh live, yuh can mek money, yuh know, man. So tell mi certain things bout some a di people inna yuh area. And mi a come in now like a visitor and come inna area now and mi a go prophesy things pon people. So yuh tell mi wah happen inna yuh area and di people dem name and show mi people dem." So she seh, "Alright, man." So dem set up dem thing. So one a di time now, one fasting a gwaan, so di girl tell di other one seh, "One fasting a gwaan inna we area. So a best time dat fi yuh come." So she come, man, and she, people dem see her, man, and she can, what a gyal can preach, bredda. Mi nuh tell yuh her name, but yuh know, di gyal can preach. She wake up di whole district. So how she get fi preach? She mek dem know? Yeah, man, she come, man, and then by talking and talking and operating like she, dem find seh she full a it. And then, evangelist this, evangelist that, and blah, blah, blah. So I seh, "Alright." Dem start give her di thing now, because she a master di business, yuh know. So she and her friend now, gwaan like dem nuh know each other, yuh know, and seh, "See dat man deh, him gamble racehorse. And seh him a Christian. And dat woman deh go a obeah man, cause her son inna prison, inna trouble. So she go a obeah man, and nuff people know, but she a go a church." So, one a di night, inna revival, di man, couple revival a pass, and she inna area, she a go and come back. And people invite her back, man. "Sister so and so, come." What? She start, gyal mek money. She nuh haffi dance go-go no more, man, because right now she dress nice, yuh know, bro. And dat di more clip, yuh know, man. I seh, "Jesus Christ." Yuh know who she waan look like almost? Kamala Harris, yuh know. She have dem looks woman deh. A nuh no likkle gyal. Yes. A nuh young pickney girl like 15, a woman inna him 20s, 50s. 30s. No, no 50s. Him nuh 20, no, for maybe 30s. But she look extremely good. So, di one other time when di revival a kick down, so she did dem and she a go preach. So she have a thing up her sleeve, yuh know. She did a preach, man, and she a preach and she start prophesy now. And he seh, "There's a lot of skeleton in the closet. A lot of skeleton in the closet." Watch him now, now. "You woman, you, come up here. Come up here." Sister lady deh walk up. She seh to her, "God seh to tell you, the Holy Spirit tell me to tell you, you have something going on privately and you must confess tonight, or else you get dead a sudden death." Sister lady seh, "Alright, alright, you know what, bredren, as him brothers and sisters, all a unu know seh Alvin inna trouble. And a mi child, and di Bible seh, if yuh need help, yuh must go seek physician. So mi really, somebody send mi go one place, so mi really go fi see if mi can help him out, yuh know. So a just dat. A nuh nothing more." So he seh, "Kneel down, let dem pray for you." So kneel down. Mi look pon di man now. Man weh hear bout him, weh a be racehorse. He seh, "You black man, you too. Come over here so." And him come up. "Hallelujah. Thank you, Jesus." Him seh, "Stop seh hallelujah. 'Cause yuh nuh worthy to use that language. Stop seh hallelujah." Wah yuh a seh? The Bible tell me, no, the Spirit tell me to tell you. Thus said the Lord of hosts. You have a private life going on. And you must not with a woman, but you must reconcile to God and confess now. If not, you're going dead a sudden death. Thus said the Lord of hosts. And when him hear dead a sudden death thing, yuh know, dem haffi confess right away. So, what yuh know now? Alright, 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 alright. Right away, mi just seh, yuh know, brother and sister, mi tell unu the truth. Yuh know seh mi cyaan work more so again. And week afore, yuh know, so week before last, yuh know, week afore last, mi go a mi bed and mi get a dream. And mi go buy three horse. And mi win a money. Yuh hear now? So where the money is? See money yah so. Him seh, "Take it out, baby, pray fi this money." Take out a rice bag, him carry fi the money, yuh know, what, yuh know, the 2 pound rice bag, plastic bag. Him take out there, seh, "See dem, mi really win a money." Yuh know, put it down. And she put it down right pon the something weh dem put the Bible pon, pon the pulpit deh. I seh, "Man, yuh put it deh, watch out now. This yah money yah fi Jesus. Take it away." So him seh, "Alright, alright, alright." The first time yuh talk bout $400, yuh know, man. A $400 man have inna him pocket deh, yuh know. And yuh see when yuh put it, the woman seh, "This yah money yah fi Jesus." Wow. Kneel down, I pray fi yuh. And him pray and pray and by the time him seh, "Now may the grace of this Lord, Savior, the grace of our Lord and Savior Jesus Christ, and blah, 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 blah. Amen. Now go home, we go live good." So when him come out a door now, mi friend know him deh a the window deh a look, him seh, "Then, Mister Man, yuh deh yah, yuh nah work. And yuh get a likkle change inna yuh pocket, and yuh mek yuh man tek it weh so." So when him cross the gully gone over fi him yard now, yuh know, so when him reach over deh, him tek him down, him seh, "Wah back mi money too, bumboclaat, wah back mi money?" Wah him mean fi do? Run go up at the woman a sleep, because him deh give the woman a lodging inna area, yuh know. Go up deh inna the night and demand the money. Him wait till early inna the morning. Yuh feel bad fat. Hey. Woman gone. The woman gone and fuck it. Tek it weh. Yuh hear? So I church, I obeah man, I church people, obeah man dem deh. Obeah man church people dem deh. No, no, the obeah man church people. One go a obeah man and one a gamble. Raatid hole. My man nearly dead. So dem never catch up on her? Dem nuh turn nuh gone bout dem business, dem nuh get So from that the night, dem nuh see her again? Dem gone a reap off all the money over how much week and month she did a preach inna area and a collect big money and rape the last piece and took. Who fi find him the girl? Yuh crazy? So I'm ask yuh something. Yuh nuh feel seh a lot a those things still a gwaan today? Weh man a talk seh? Who yuh a talk to? Dem man nuh tell mi personally seh, "Come man, come man, yuh can sing, yuh can play guitar, man, yuh weh yuhself, man." Why yuh and dem fi open church? Come manage church, come lively it up that dem can mek money. Mi seh, "Mi cyaan do it so, no, sir. Mi cyaan stand up as a hypocrite in the face of God Almighty, man. God will push yuh down, yuh know, brother. Yuh know that? God will." But those people who so blatantly know seh a something wrong dem a do. It a come like seh dem nuh have no fear fi God then. No. God is so merciful and him used to the mercy so much that him just, dem don't even believe seh tomorrow will come, much more fi believe seh God, my brother Richard. See, this man was one of the top notch inna one a the segment, yuh know. Him name Brother So and So. And his wife, this family and that family, a so dem lock. Dem have likkle land and dem likkle money, a so dem a, yuh know, yuh have two family and two good friend. Dem go a each other yard and dem keep service and dem keep fasting and dem, a him bake inna area. Drops, grater cake, toto, pudding, everything him sell. A school gate him sell, a church. He's a nice man, very kind. Children go around him, oh my God, yuh nuh hungry, man. Yuh help him do likkle something. Yeah, man. When him a bake, him bake some likkle one, yuh know, fi children. So dat family over deh, dat husband die. Dat family over deh, dat lady husband die. And a him control everything. Tek, a him control long time. Dem work together, dem support each other. So when dat lady, di husband die now, a him everybody put down, she put down everything and seh, "Yuh a run di business." Big people dem used to be before dem die. So when him a go a fi him farm now, him pass right get beside fi dem yard. And anything him get from farm, him just come down deh and share. Everybody just live nice. So after di man die, him people always go over deh go keep prayer meeting wid di lady, yuh know. A try comfort her life. Comfort her, which is good. And some a di time, a him yuh see up deh, a jump round and a help a situation, yuh know. Weed yard and stuff. Yeah, man, clean up, make it just be nice. And nuh far from each other neither. Dem be maybe couple strokes away, yuh know. So, dem a hypocrite now. And inna di quiet now, dem plan fi start scrape hog. Who to tell if yuh nuh scrape hog long time? Before man dead. Mi nuh know, maybe so, maybe not. But now di man dead now. Him inna di yard now, so dem plan fi scrape di hog. So, when him go up deh fi go scrape di hog now, him mek plan, yuh know. And him go up deh fi go scrape di hog now, so mi and di did a scrape di hog now. Stroke tek him. Stroke tek him scraping di hog. Strokes, yuh know. That's why mi a tell yuh seh, when yuh calling upon God name, don't be a hypocrite, man. Tell God seh yuh a sinner. Tell him seh if yuh have mercy upon yuh while yuh is a sinner, he will still have mercy upon yuh. What a thing, stroke tek him meanwhile him a scrape hog. Tell God that yuh is a sinner. Acknowledge that yuh is a sinner in face of God. Beg him have mercy upon yuh. And he will have mercy upon yuh. But nuh gwaan like seh yuh a this and when yuh a that. Mi fuck yuh up. Memba seh mi age will tell yuh so. And nuh try that. Anyway, when di stroke tek him a scrape hog now, big fat man, yuh know. Di woman get panic now, so di woman put on back fi her clothes, put on back fi him clothes. And him deh pon di bed, she couldn't move him, 'cause him heavy. And she a nuh big woman. She a one likkle woman. So she put up his sitten dem one way and seh, "Alright, look good now," so she go call di crowd now. 'Cause she haffi call crowd, yuh know. So when she go mek di alarm, "Bredda so and so come over mi yard and was there on di veranda. A change two thought." And she open di Bible lef deh, yuh know. We share there, we share two thought and di word. Was breaking di word, yuh know. And all a that mi see him and just pass out. So di rain inna dew. So mi haffi kunta kunta wid him, mi see mi couldn't lef him out deh inna rain. Tek mi get him pon di bed, and him see him deh pon di bed. Back room bed, yuh know. Back room bed. Why yuh couldn't kunta kunta put him pon di front bed deh so? Or inna front a house. And dem have nice place. Why yuh haffi kunta kunta wid him go inna di back room? A room, and she couldn't move him. So Because him big. Big. So everybody go deh, man, and everybody start to, "Hallelujah," 'cause dem believe her, because di man a di light a di town, man. Yeah, dem nah expect that. No. "Hallelujah," and dem a pray, and dem a pray, and dem a hallelujah. So one lady inna di area, very smart, come. So dem haffi open di back door fi get out dat man out a di house now, yuh know. So when di lady come and di lady stand up at di door so, all who did deh nah notice wah a gwaan, yuh know. Lady come and seh, "Come on, Miss B. Wah is happen?" Fi her husband dead about 5, 6 years ago, yuh know. And a clean freak people dem. Dat man wife, when she hear, she go over deh. And bwoy, pussy see di two woman. "Oh Lord, Miss, oh, thank you very much, man. Because him tek strokes and blah, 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 blah." Anyway, one night, one day, dat woman, she a nuh Christian, she a sinner woman. She smoke weed. Mi would call her name, but she smoke weed. And she go deh and she stand up at di door and she look and she behaving deh stand up and look, yuh know. Mi seh, "Come on, Miss B. Wah yuh see happen?" She seh, "Auntie, him come over yah and mi and him deh pon di veranda a share two, a share di word." Mi seh, "Which word?" "Nuh di word of God." Mi seh, "Den a fi wah deh pon deh so under di bed?" Yuh know? "Lordy God, John dead almost 5 years ago, man. And yuh a clean freak, how yuh and dat man?" Di man wife come and seh, "Wait. Den nuh mi husband under pon dat." And di two woman ketch a fight, yuh see, Pastor. She inna so much haste, she nuh remember fi put on him drawers. Always. And if she see drawers, maybe she woulda hide it. 'Cause nuff man wi nuh have no drawers still, yuh know. But di drawers was right there and nobody come in and everybody nuh see it. And because dem look up to dat man so much and him did a woman, when dem come, nobody nuh expect dat, so dem blindsided to di underpants. That's when God turn di skirt over yuh head. Di Bible seh it. That's when God ready fi lick shot inna yuh fuck. Sorry. Yuh mean to seh, if everybody a look out fi yuh so much, and God seh, "Alright, I'm going to stop yuh along yuh track." And most time, maybe it's di time fi yuh to get a stroke. Right deh, man could move. Di woman seh, "Come yah." And him still tell her wah happen. Mi seh, "Den a fi wah under pon dat?" Yuh know, "Lord Jesus Christ, yuh husband under pon. Yuh husband died many years ago, man." So di everybody come in and dem seh, "No hallelujah nah see again, yuh know, Master." Seh, "Lord Jesus." A underpants everybody a focus pon now. Di drawers. And fi di man wife come in and seh, "But wait. But a wah underpants a do yah so?" At dat time it light, it puzzle a come together. Oh, shit. Di media create agony text. Master, I woulda never want dat shit happen to mi, yuh know. Dat rough. Yuh did a create fog and stroke tek yuh. Probably him did too excited, man. No, I nuh excited. No, when yuh reach certain age, yuh know, yuh haffi calm yuhself down when yuh a create fog, yuh know. Who yuh a talk to? Yuh cyaan gwaan like seh yuh a 19 or 20 year old. A something yuh brain, dat di vibes a come from, yuh know, brother. Yes, man. And yuh heart, yuh know. Yes, if yuh too hyper, yuh will get inna trouble. Yuh get heart attack. Yeah. So, dat was him. And mi seh, God just catch him backside and seh, "See, show people," seh, "Yo."